Pasiya uchazwe njengosomashishini obephume izandla eyindlezane ebhoxele imibele kwabo bazimpulakali Jaca nomlawulo kwavelisa abadlali abaphume izandla kumanqanaba ohlukeneyo kwezemidlalo. Umqela wenzileyo esizweni, umqela wenzileyo kwezemidlalo, umqela wenzileyo kwezoshishino, nomqela wenzileyo kwezenkonzo awunawuzuthetheke. Siyabulela ubukho bakhe phakathi kwethu. Iqoqo lezoshishino eMpuma Koloni limchaze njengendoda enemibono nebewafezekisa amaphupho ayo. Apha wenza idolophu lento ithethwa ngupresident ethetha nge-smart city uyenzile yoli lapha wavula ne-police station into enceda abantu bokuhlala abakwazi abantu ngoyonke into ikhona apho thenga apha izinto xa kufuneka ke ze-communities lapha zamapolisa zikhona zonke izinto. Urhulumente wephondo eMpuma Koloni uthi ugqibheke uduma olungeqhwantwala. Imisebenzi ayenzileyo eyenza kwezoshishino, eyenza kwezemidlalo, eyenza kwezopolitiko, and ibingengomntu ofuna ukugqama xa esenza izinto kuba ebezinikezela engulaa mntu ufuna uhlala engasemva nobubheka enkonzweni ebekhona kuyo yonke into ethetha ngenkqubela phambili nophuhliso. We would like to encourage those who are involved in business to go beyond social responsibility, social corporate responsibility, to really love helping people, because the likes of Dr. Pasiya, the likes of Dr. Ngumbela have shown the way. Ugqirha Pasiya ubekwe emadlakeni aseMbuqe ngaphandle kwaseMthatha. Ilusapho lodwa luvumeleke ukuba luzimase inkonzo yakhe yasemadlakeni. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.